Kiambo tekeno kwa ino onzo no kangu wa Kongo dentotela mono wa mwaneno mono wa ndekeno mono wa nkundeno mono wa ntekoleno mbokelelo mnazina dia madi ya masamba manga sengenena imono kikilondo ya tumakuza tumbuluila mnandinga ya kikongo kiako kianga mbuta kina mvidi mbuta kiwao ko yiwao awe ikaka luna mavimpi mono kikiloko wako ngina mavimpi yekanda diame ya onzo ngina kikilo mavimpi mambote yato maleka yetoma sikama iwawo kweno onzo no lukunda andanga banaka ba sonameneko vo mwene ekine kiaki landa sonama mnaimbuka mea onzo no mpasi voto asadila kaka ekintu adi to avotu muna endinge to ya kikongo kintu adi yeno yomono tufete sadila ekintu adi tukala bonto mikamyambwa twalekela kukimosi yesika menampe kukimosi wawo kikilu yikulu vovesanga vo saluke kuna kiawu vyadia kuna diawu ozolele vo babokelo nkoki twabokelo nkoki twazaisa nkangwa onzo no wa Kongo de antote lavo saluki ngando vanganga uvo vyadia kuna diawu munakimtulukezo bavovele vo empresa munaki falance vo compagnie munaki ingelezo vo company wow unadi yao ozolelevo twabokele nkoki munaki Kongo munamputulukezo vo publicidade munaki falance publicité munaki ingelezo publicity bokela madi ya masamba mu WhatsApp twamokena taguizana kaka kivo ndanga muntu ko komoni wongako kivo ndanga muntu ko ki saluki amekaka ikiaki mpasi voto asadila kaka ikintu adi mono ya lusadisa yeno pelwa nsadisa wawo kikilo ngizili mpasi ya mokena yeyeto akento unu kiaki akento bevovanga vo mono yakala voke kumvana nga nzimbuko keyandiko yakala voke na nzimbuko keyandiko oyakala voke na mvuiloko keyandiko nzimbo mfuno zina nzimbo kikilu mfuno zina kadi vo ketuna nzimbo ko tomba twavangila umambo ngatu nzimbo kikilu mfuno zina kanti munazingu yeto wotu kwenda zola ningi wolu kwenda zola ningi wana ndumba wana matoko ketuviti sanga ntete nzimbo kokontwala kadi nzimbo muntu kwanyovanga ngazo muntu kwenda vavi nzimbo kezivanga nga muntu fete kwenda vavi nzimbo kuna salu kuna kinkita muna mama hingi ulenda baka nzimbo dina voke lutadi ngintete lumbuki awuno ku kanana voko tufete fimpanga umuntu okitakuta kuzola fete fimpanga kanti muna lufi impilo lolo kusodingi kwa hingiko kade kinga na kitanga ubambu tavo ekoko kuzingilanga muna nzungu visi kutombolanga ngekina vosola kwa hingi ngekina vo zaidi vo nge manga buaka ngekina zaidi vo moni yatoma vangwa oyakala kikuizaka ka elose kutokuntadilanga nga muntu vodiete ketinki lose la mana fuata kana lotadilango muntu ovyokele oke kuiza nzolo ovyokele nge sola kaka utasola ozolele kaka eyakala nduna unaye yekalu nduna utakuizela munakalu nduna ovoete vonzaka utamona kovo ndio kikilo yakala kyongolo ndonga mpe ikuizilanga ngase mameme kyongolo munankati kwa nkombo kikilune mpoka idina vo keluso dingi kwa hingi ko talaka ke kimange ifete sola kwa yakala oyakala munampovazani vumpovazani zitamoneka vozo zompovaza kindwenga yani ndio yobonga ouno nge utakumona vo emvuatile yoyoko kadi kutu unakenene luketo ngamfina nzambi sekeza tukaseke kwenda keyandiko mbazi omona kaka yani kikilu sokala vo se muntu yani kikilu
o kala makalo onge kina vo amveta kala kino kumono makalo sekwenda kudifidi kikuzola vo kuto okutambulila zayanga vo kutambulila kompasi vo kason paka wavoanda yani fulu kimosi kanti mpasi vo kasakane na kwandi kaka kavyoka kwandi wantu ankaka kwenda zino kiningivo tala kutu nengande yenengandi kutu nakena ikimote yakala diani zeto makunsimba vunu kanga ouno kya kindonga ya makento kebevu ikwanga kwa mayakala mauko ndonga ya makento kemayakala mevanga ngampasi vokavaika unakenena kanti omwa munzila masinga mieto ndonga ikuizanga muno yakala dia mtumbi dieki muno yakala dia mvutu dieki ke yakala dia nganiko yani mosiko nikudivangila ngeki navokonda zinu kinanga kaka yakala dia nengani kinokwenda mukoboka kaka boso monovo wakadi onkentwani wekavaikila kaka wamana sengenena wakadi onkentwani wekavaikila kaka wambote wauno kya enzimbo zozo muno kitazo monako obundu muini kikilu kyula kyaola yidi inavuana nduma kelukadingi konga muntu tasole kinkutu muna fardu mubokelelo angakadi vo muna tombola utatombola veto kuna imaya kala wa otombwele ovetelo kuna ngange utasole kinkutu ke waunako sola yakala nduna utamonakani kutuvo munaki muntu utakumonavo ndio kikile ngaya ni fo unu mbazi kila kanchon tuani vo uzetuma jindula mambo te empovazani munanua vo zinaki kilu mpovaza kimuntu bakayani umbazi yande kikilu osinga kala imuntu asikila luwiluwe ntondele lumbukia mbote kwa ena onso no yema kandameno vonzambe zolao bosi tukuiza diaka ye moko kya kaka mwa mundingeto akikongo mpasi voto avoto muna kaka endi ingeto enchangu zazi ovo elongi diadi di veno kwa mono weno mwana kwa mono weno ntekolo kwa mono weno kundi ngudian leke ngudian buta msenkento madi ya masamba manga sengenena yoyo